Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 15 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surkí. ARSA r larar hámla, Mogor dhaiyór motor luksán. Malaysia, Bormar military toiyari boithókot mabola hól goríbor. Bangladec, Singapur toiyari Rohingyare modot goríbor. Bormar military zulum, ziyálor siyasi manúic. Malaysia, Chainar toiyari Bormar mabola hól goríbor boithókor kucíc. Bormar military búçore cámil noóibolla decóttar dhaiyór aros. Nizor Rohingya zati mili koumor lou hoiyar perecán. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror uttor saidor London elakar modde Rohingya torfóttun hátiyar dóijjere dhai ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, aliye kinde. Héndilla zibá Mogor dhaiyór torfóttun hátiyar dóijjere dhai Rakhine Army ei loiyóna Mongdor modde zobordos larái óiye de íbar modde ARSA de Mogor dhai loiyóna gónta háñse foijjonto dinor 12 baze 40 minitor modde larái óiye buliyó ARSA r riport motafek zana giyé. Héndilla duní dhaiyóttun larái soillé de íbar modde alhamdulillah ARSA r dhaiyór torfóttun honó ekzon cóhid no, honó ekzon gáli no buli hoi ARSA r torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina Mogor dhaiyór torfóttun héndilla sózonor bodire bar gorí loi giyé de héndilla de zohómor gáli óiye de héndilla riport faa giyé de híyanor fúañtina. Héndilla Mogor dhai Rakhine Army ye bekosúr Rohingya ókkolore mara dóra zulum gorá bon no gorí de óile mumikká lagatar modde hámla gorí zaibo buliyó ARSA r torfóttun elan goijjé. Yián óiye de ARSA r riport. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun héndilla Thailandor rajdán ASEANor boithókot mocora gorí zaibo de íbar modde foóila bar cúrur modde ASEANor boithókor modde Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing ASEANor boithókot uçí zaibo de íbar modde Malaysiar hókumotor de military chief Min Aung Hlaing loiyóna boithókot mocora gorí hotá hoibor asé buliyó Malaysiar hókumotor ministry officeor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore cánti de bout salor zoriya luksán óiye de héndilla decóitta ókkolore modot gorí zaibolla buli mocora gorí zaibor asé buliyó Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor dhaiye elan goijjé. Héndilla Thailandor hókumotor furan Prime Minister Mister Thaksin or torfóttuno military chief Min Aung Hlaing edde military hélaf hátiyar dóijjere dhai loi mocora gorí mabolare hól gorí zaibolla hoiyé de híyanor modde military chief e mainné buliyó hoiyé. Yián óiye de ASEAN riport. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Muhammad Yunusor hókumotor dhaiyór Ministry Foreign Affairs Mister Jasim edde héndilla Singapur hókumotor Foreign Minister Doctor Balakrishnan loiyóna mocora goijjé de íbar modde Bormar bútore soledde mabolare de héndilla Rohingyar mabolare Singapur de ASEAN loi mili hól gorí nizor decót wafes dibolla buli kucíc gorí Singapur dhaiye modot gorí zaibor asé de híyanor fúañtiyóna. Héndilla kemor bútore zimma loiyóna bana diya giyé de zibá CIC camp in charge de héndilla zibá RRC Refugee Relief Repatriation Commissionor zimmadar Mister Rahman loiyóna mocora goijjé de íbar modde UN NGOs, NGOs de héndilla CIC loi mocora gorí Rohingya ókkolore hon torika loi modot gorí zai faribó. Rohingya ókkole perecani hálot loi guzara gorá foredde thaim yíanore cántir torof boni aibólla buli CIC de, RRC de, UN de, NGO loi mili ham goríbo de híyanor fúañtina Arakan Stateor bútottun zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor modde asé de héndilla Rohingya ókkolore duniyar torfóttun modot gorí zaibolla yó aros. Yián óiye de ministry riport. Myanmar Military Council ot daiye 2021ot adamabazi gorí power ore coup gorí héndilla military hélaf abas tuille de siyasi politician ziyólor manúic ókkolore ehónor thaimor modé ziyólor modé bon gorí rakí ódor bara kisimor zulum ókkol gorí aiyé de éçe bútore héndilla dabai ocúd no gorá, bola zuri ham gorá, héndilla mara dóra, kún gorá de, sexual harassment goré de héndilla asé buli yó OMCT torfóttun aziya elan goijjé de yián zana giyé. Ziyólor bútore héndilla 4500 foijjonto maincóre lariyóna, héndilla Tayawodi de ba e Onsinge de héndilla pre ziyólor hánor bútore beca beci biyaram loi mukabela gorá foredde, ér bútore samor biyaram de, hánor biyaram de, héndilla beca beci gastric de oinno aró feçor biyaram ókkol din bodin bari aiyé de híyanor fúañti na. Thaim mutabek dabai ocúd no gorér, héndilla beca beci zulum gorér de héndilla ziyólor bútore nam no hoiya ekzone perecanir sáte report goijjé de híyanor fúañti na. Military ye power coup gorí héndilla decór ziyólor bútore maincóre beci toziya di aiyé de hínore zoldi bon goríballa yó aros goijjé. Yián óiye de international report. Chainar hókumotor President Jinping e de Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim loiyóna boithókot mocuwara gorí zaibo de íbar modé héndilla zibá APHR, ASEAN Parliamentarian Human Rights or zimmadar torfóttun Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hañsé ciçí foóñsaiyé de éçe bútore Chainar loi dola óibo de híbar modé Bormar mabolare hól goríyena modot gorí zaibálla de. Héndilla NUG de military hélaf hátiyar dóijje dhaiyé de military loi beggín loi mocuwara gorí muúmikká sóiyi democracy de cánti boni aibálla buli Malaysiar hókumotor hañsé dorhás gorí Chainar hañsé zanaibálla aros goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Chainar hókumotor torfóttun Malaysiar hókumotor de Bormar decóttar fúañti tíaiyóna muúmikká sóiyi democracy torof boni aibálla de military ye zulum gorí aiyé de hítarare action loibálla de muúmikká military ye dái no fare de héndilla torika loina Chainar torfóttun Bormar decóttar de Malaysiar fúañti tíai zaibálla aros goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. Chin state or bútore asé de military hélaf hátiyar dóijjere dhai zibá ICNCC torfóttun héndilla Chin state or decótta manúic de fura Bormar decótta manúic ókkolore military council or torfóttun adamabazi gorí bola zuri bút gorí zaibálla kucíc gorér de zibá 2025 December de 2026 January bútore bút goríbo buli hoi elan goijjé de íbar modé Chin state or modé military ye honó hálotor modé bút gorí no fare de héndilla torika loina Chin state or ino mahamé hoó de dhai íbaye elan goijjé de híyanor fúañti na military ye bút gorí zaibo hoó de mabola inor modé decóttare modot no goríbálla de military fúañti sáñt no dibálla buli agebari húciyari di mana gorér de híyanor fúañti na. Ze military ye bút goríbo buli bahana diyéna héndilla bekusur decótta ókkolore plane loi de fara fura diya manúicore lagatar modé kún gorá, mara dóra, rape gorá, ódor bara kisimor zulum gorí aiyé de héndilla military re honó hálotor modé bút ói no faribálla buli decóttare húciyari diyé de híyanor fúañti na. Héndilla honókiye military fúañti sáñt dedde óile hítarare muúmikká agebari hon torika loi action loi yián CIN daittor hottún hoi no fare buli yó hoiyé. Yián óiye de military report. Myanmar Arakan state or bútore Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung de héndilla oinno aró cóor ókkolor bútore nizor Rohingya zati miliyéna Mogor dhailloi fúañti Arakanor bútore asé de bekusur Rohingya ókkolore óiya noiya mabala di zulum gorí beca beci ói aiyé de yíanor modé beci oboddac ógiyoi buli yó perecanir sáñte Arakan Times modé report goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Maungdaw elakar modé asé de Tabbe Rocídor fua zibá Nir Rahmot e héndilla Maungdaw elakar modé asé de Rohingya ókkol lorai zoriya Bangladecót de héndilla Arakanor bútore oinno fara zai táikke de héndilla Rohingya ókkolor mal samanore beca beci lutfat gorí besa kina gorí hái féledde híyanor modé perecanir sáñte Maungdor bítottún Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla Rohingyar zatiye nizor koumor uore beca beci luksan foóñsar de yían beci perecani de, duniyare buzái no fare de héndilla ekkán afsusor mabala de yíanor fúañti. Nizor Rohingya zatire basi loiyéna modot gorá fore de zagar modde ulda zulum gorédde yían ekkán duniyar muúntu boddac dahái no fare de héndilla kisimor mukabela gorá foribó buli yó Arakan Times or modde report goijjé. Yían óiye de Mount-or report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.